Akika, adak, udhiye ve nafile kurbanlar için aynı büyükbaş hayvana ortak olunabilir mi? Değerli kardeşlerim, ortak kesilen kurbanlarda hissedarlardan her birinin kurbanlarını aynı maksat için kesmiş olmaları gerekmez. Ortakların her birinin ibadet niyetiyle katılmış olması kaydıyla bir kısmı udhiye, diğer bir kısmı ise adak, akika, nafile kurbanı olarak niyet edebilirler.